Юрламан ҫын юман пек, юман ҫинчи йӗкел пек, йӗкел тӗшши йӳҫҫи пек. Юрлакан ҫын шӗшкӗ пек, шӗшкӗ ҫинчи мӑйӑр пек, мӑйӑр тӗшши тути пек. Аван, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, халӑх юрри-ташшине кӑмӑллакансем. Пирӗн килес эфирта Эх, юррӑм янӑра кӑларӑм. Апла пулсан халӑх пултарулӑхӗпе паллашма та вӑхӑт ҫитрӗ. Паян эпир сирӗнпе анат енчи чӑвашсем патӗнче хӑнара, сумлӑ та тараватлӑ Трак ен тӑрӑхӗнче. Апла пулсан вӑхӑта сая ярар ман. Кайрӑмӑр. Эх, ытарайми сӑрнай сасси тыткӑна илет. Ахальтен мар пуль ӗнтӗ халӑхра шӑпӑрпа е сӑрнайпа калакансене чӑн-чӑн асамҫӑ тесе шутланӑ. Сӑрнай сассисӗр пӗр уяв та иртмен. Туй-и, сурхури-и, акатуй-и, кашни уяврах сӑрнайпа калакансем хисепре пулнӑ. Шел пулин те, паянхи кун Чӑвашри сӑрнайҫӑсене алӑри пӳрнесем ҫинче шутласа тухма пулать. Ҫак ӑсталӑха тытса пыракансенчен пӗри Трак ен тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ маттур музыкант Николай Михайлович Никаноров. Турӑ панӑ ӑсталӑхне Николай Никаноров Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче тата Хусанти консерваторире туптанӑ. Паянхи кун Красноармейски районӗнчи Трак ен халӑх фольклор ушкӑнне, Хавал чӑваш кӗввин ансамбльне ертсе пырать вӑл. Халӑх йӑли-йӗркине упраса хӑварас ӗҫе пысӑк тӳпе хывать. Ҫак тӗллевпех асатте-асаннесен авалхи инструменчӗсене манӑҫа тухасран сыхласа хӑварма тӑрӑшать. Николай Михайлович, чӑнах та халӑхра сӑрнайпа, шӑпӑрпа калакансене мӗн авалтанах асамҫӑ тесе шутланӑ. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек инструмента пӑхӑнтарма асамҫӑсем кӑна пӑхӑнтарма пултараҫҫӗ тенӗ. Эсир вара хӑвӑра чӑн-чӑн асамҫӑ вырӑнне хуратӑр-и, туятӑр-и ҫавӑн пек япалана? Шӑпӑрпа та, сӑрнайпа та кашни чӑваш калама пултарать тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пире ҫывӑх музыка ӗлӗкхи авалхи инструмент, ҫавӑнпа та тӑрӑшсассӑн кашни чӑваш ачи арҫын калама пултарать тесе шутлатӑп. Ку инструментпа эпӗ чӑннипе каласассӑн пӗр 10 ҫул каялла тин эп ку алла ку инструмента тытнӑ темелле. Вот мана Тюмень хулинче ку инструментпа паллаштарчӗ ӑстаҫӑ, музыкҫӑ Николай Лазаревич Ириванов. Вӑл хӑй ку ӑсталанӑ инструмент, вӑл тата тем тӗрли вӗрмелли инструментсем тӑвать, тӑмшӑхли те, шӑпӑрне те тӑвать, вӑл параппансем тӗрлӗ инструментсем тума пултарать. Вот вӑл мана пӗрре кӑтартрӗ те, пӗрре вӗрсе кӑтартрӗ те, ма пулмасть пуль тесе шутларӑм. Тытас-ха, вӗрсе пӑхас-ха тесе вара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫавӑн пек хӑнӑхса пытӑм темелле. Тата маларах эпӗ шӑпӑр тытса курнӑччӗ, вӑл ман халь те хваттерте те упранать. Ӑна вара ӑсталаканӗ Василий Емельянович Руссков. Вӑл Етӗрне районӗнче пурӑнса Лапракасси ялӗнче. Вот эп ҫав халӑх инструменчӗсемпе ҫав вӑхӑтран интересленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Калама пулать вӑл 93-мӗш ҫулта тӗрлӗ-тӗрлӗ параппансем, унта шӑхӑрмалли те шӑпӑр та. Анчах та вӑл шӑпӑра ҫамрӑк пӑру хырӑмлӑхӗнчен ӑсталанӑ. Вот. Эп вӑл вӑхӑт хушши пӗр вӑхӑт ӑна тытман та манса кайнӑ, кӗртсе хунӑ таҫтан шкафа, аяккарах ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ӑна кӑштах кӗвесем те тытӑннӑ ҫимешкӗн. Ӑна упрама пӗлмелле. Ҫавна эп пӗлмен те хӑй вӑхӑтӗнче, ҫавӑнпа ӑна вот кӗвесем ҫисе янӑ темелле. Тата унӑн чӗлӗхӗсем йывӑҫран тунӑ, хальхи современлӑ туман, ҫавӑнпа та ӑна упрама питӗ пӗлмелле. Паянхи кун тата эсир Трак ен тӑрӑхӗнче Хавал ятлӑ тӗлӗнмелле ансамбль пухнӑ теҫҫӗ ҫапла-и? Унта шӑпах инструментсемпе калакансене пухнӑ тетӗр ҫапла-и? Ҫапла. Каласа кӑтартӑр-ха пире, мӗнлерех инструментсене пухма тӑрӑшрӑр эсир унта тата мӗнле ӑстаҫӑсем унта сен, камсем? Пирӗн, паллах, вӑл ӗнтӗ эпир чи малтан пуҫларӑмӑр купӑсҫӑсемпе. Районти пӗтӗм ӑста, маттур, пултаракан купӑсҫӑсене пуҫтартӑмӑр. Чи малтан пирӗн ҫавӑн пек шухӑш пырса кӗчӗ те Акатуй уявне хатӗрленес тесе. Вара ытти ялсенчен, пӗтӗм хальхи поселенисенчен купӑсҫӑсене пуҫтартӑмӑр та пурте пӗрле ҫӑмӑл кӗвӗсенчен пуҫларӑмӑр. Вара халӗ эпир халь ӗнтӗ халь те ҫавӑн пекех эпир тухатпӑр пысӑк уявсене, нумай купӑсҫӑсем пуҫтарӑнса капла тӗрлӗ концертсене ҫӳреме, пысӑк пысӑк залсенче выступать тума эпир тӑваттӑн хальхи вӑхӑтра тухса ытларах ҫӳретпӗр. Хамӑр Хавал ушкӑнне эпир юрӑҫсене те хутшӑнтартӑмӑр кунта. Ҫавӑн пек ҫак Хавал ушкӑнӗпе пирӗн Трак ен халӑх фольклор ушкӑнӗ те пирӗнпе пӗрле юрлать. Тесшӗн эпӗ. Паллах ӗнтӗ пӗрле ӗҫлетӗр ҫапла тачӑ Пӗрле, пӗрле, тачӑ. Кӑна тӗрӗс каларӑр. Паллаштарӑр-ха пире паян хӑвӑр пултарулӑхӑрпа. Тархасшӑн. Эпир хамӑр пуҫӑнмарӗ, пуҫӑннӑ та каяма. Чашки-чашки сарӑмӑрӗ тапма хӗрӗх пулмасть. Так пуҫлама, пуҫлама кӑна та ҫынна пулмасть. Ко-ко-ко, ко-ко, пӑрӑнса, юрланине, ташланине, савӑннине ҫавӑнса. Hey! Юратакансем, ӗмӗр пулӑр пурнӑҫра. Черетлӗ композици чӑваш музыкин классикӗн Геннадий Воробьевӑн хайлавӗ «Чӑваш сюити». Урама, урама. Трак енсем хӑйсен пултарулӑхӗпе тыткӑна илчӗҫ пире, Ҫӑварни уявне илсе ҫитерчӗҫ. Катаччи чупса ҫуллӑ икерчӗпе вӗри чейпе сӑйларӗҫ, иксӗлми пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Хӑйсен тӑрӑхӗнчи йӑла-йӗркесене ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ ҫав Трак ен ансамбле ҫӳрекенсем. Юрий Миронов купӑсҫӑ тӑрӑшнипе йӗркеленнӗ ушкӑн 21-мӗш ҫул аталанать пулсан та чунӗпе ҫав тери ҫамрӑк. Ушкӑна ҫӳрекенсенчен чи асли 80 ҫулта. Ертӳҫӗсем расна пулнӑ ансамблӗн. 1997 ҫултан пуҫласа фольклор ушкӑнӗн ячӗ те, ертӳҫи те улшӑннӑ. Николай Никоноров ертсе пыма тытӑнсан Трак ен ят панӑ ансамбле. Репертуарӗ те ҫӗнелнӗ. Ертӳҫӗ тӑрӑшнипех ватӑсенчен йӑла-йӗркесемпе юрӑсем пухмалли экспедицисене тухса ҫӳренӗ, репертуар пухмачне пуянлатнӑ. 2001 ҫулта халӑх пултарулӑхне упраса хӑварас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑшӑн Трак ен фольклор ушкӑнӗ халӑх ятне тивӗҫнӗ. Ну, Трак енсем маттур эсир. Ҫӑварнине катаччи чупма та тухнӑ. Ҫӑварни юррисене хӑвӑр тӑрӑхран пуҫтарса илтӗр-и-ха, ватӑсенчен ҫырса илтӗр-и? Пирӗн тӑрӑх ӗнтӗ вӑл ӗлӗкренех чӑваш халӑх юррисемпе пуян. Ҫӑварни юррисене те пӗр хамӑр тӑрӑхра, хамӑр ялсенче пулса ваттисенчен вӗсемпе калаҫса, вӗсемпе юнашар ларса ҫырса илтӗмӗр. Кайран вара ҫавсене хамӑр ҫак Трак ен ушкӑнӗ вӗсем патӗнче пӗчӗк концертсем парса ӗнтӗ районти сцена ҫине пухӑнса халӑх патне ҫитертӗмӗр. Пирӗн вӗсем ҫулленех халӑхпа юнашар, халӑх пуянлӑхне халӑх патне ҫак йышпа пӗр пӗр шухӑш-кӑмӑлпа пурӑнса ҫӑварни юррисене шӑрантартнӑ яланах. Ай, маттурсем, хӑҫантан паҫан пек пухӑнатӑр-ха эсир? Пирӗн ку ҫак ушкӑн ӗнтӗ вӑл, мӗнле калаҫҫӗ-ха, 21 ҫул эпир Трак ен халӑх фольклор ушкӑнӗ. Пӗтӗмпех ӗнтӗ пӗтӗм пултаруллӑ чӑвашсем кунта. Ҫак ушкӑнӑн ертӳҫи пирӗн Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ Николай Михайлович Никоноров. Вӑл хамӑр тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ чӑваш, музыкант вӑл, композитор, сӑвӑҫ вӑл, питӗ лайӑх ташлать. Пире ҫакӑнти йыша 21 ҫул эпир халӑх умӗнче Ҫӑварни уявӗсене ирттеретпӗр, ялсене тухса савӑнтаратпӑр. Мӗн пур, мӗнле калас пулать, кашни ҫыннӑн шухӑшне пӗлсе хамӑр тӑрӑхри юрӑсене, халӑх юррисене, хамӑр тӑрӑхри композиторсен юррисене чӗре патне ҫитерессин вӑй хуратпӑр. 21 ҫул эпир пӗр ҫемьери пек уйрӑлмастпӑр. Пӗр ӗмӗтпе, халь 22-мӗш ҫине карӗ ӗнтӗ вӑл. Стажӗсемпе эпир киремлӗ каҫҫа укҫасӑрах ӗҫлетпӗр тесе мар эпир. Эпир чун-чӗре хавалӗпе ӗҫлетпӗр. 20 ҫула яхӑн ӗҫлекенсем пур. Мӗн ҫак пӗчӗк коллектив чӑмӑртаннӑ пирӗн, пирӗн ҫӑварни кӑна мар, пирӗн кашни уяв, кашни праҫник ҫумра. Ҫӑварни иртсе кайиччен пӑртак савӑнса юлмалла теҫ. Савӑнар пуль апла юлташсем. Атя, ташша! Тӑрӑр ташша! Айтӑр ташлар! Чипер-чипер, юлташсем. Ҫӑварни иртсе кайиччен кӑшт савӑнса юлмалла тесе юрлаҫҫӗ халӑхра. Чӑнах та, тӑванӑмӑрсем, ҫак Турӑ панӑ ӗмӗре савӑнса ирттермелле пултӑрччӗ. Эсир те халӑх йӑли-йӗркинчен ан пӑрӑнӑр тархасшӑн, асатте-асаннесен пултарулӑхне упраса тума тӑрӑшӑр. Яланах вӗсем пекех юрра-ташша хапӑл пулӑр. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр!